من الجزائر البيضاء مشتركات من مختلف الأعمار ومن مختلف ولايات الجزائر des accros du shopping يجوا يشاركوا في ميس شوبينغ باش تختار كل وحدة فيهم لا توني اللي تليق بها واللي لازم تكون في الموضوع لو تيم اللي تحاسبهم المختصة في الموضة والمكياج ياسمين تقترح تحدي للمشاركات ان شوبينغ بمبلغ محدد قيمته 20,000 دينار في ساعتين فقط باش تختار لو لوك بارفي وتكون في لو تيم تاع عددنا لهذا الأسبوع ألبسة وأحذية وأكسسوارات وكذلك التسريحة والمكياج لازم يكون في لو تيم اللي تخيروا ياسمين المشاركات جلسات في الشوروم وكل وحدة تنتقد أختها حتى يوصل دورها وياسمين مباشرة من مكتبها النقد راح يكون بالتدقيق وكل وحدة تدي حقها فوالا عرفتها ياسمين ديريكت بيل روز مانيفيك 20,000 دينار في الجيب عندك ساعتين في يدك باش تكوني لاوتور دو تيم اللي خيرته لكم ياسمين لازم تكوني خفيفة ستيلي باش بوركوا با تكوني هي نوتر ميس شوبينغ دو لا سيمين ميس شوبينغ تاع هاد السمانة سبيسيال انيماتريس تاع الجزائرية هي مساء الخير عليكم ومرحبا بكم في ميس شوبينغ. هذا الاسبوع راح يكون سبيسيال منشطات الجزائريه. فريال البارح هي اللي دشنت الاسبوع بهاد لا توني. كل وحده من البنات بكل روح رياضيه عطاو لها اون نوت. ياسمين عطات لها 7 نقاط، 7 نقاط من عند مريم، ونسرين 7 نقاط. لو تيم دو لا سيمين être stylé avec plusieurs couleurs. مرحبا بك نسرين. السلام عليكم خواتاتي، مرحبا بكم في ميس شوبينغ. بون اليوم أنا نسرين مكتوني في مقدمة نشرة الأخبار الرياضية في قناة الجزائرية وان. أنا اللي حندير لو شوبينغ ديالي دونك في عمري 22 ans pour ceux qui sont curieux qui ont envie de savoir. Et puis bon عندنا لو تيم ستيلي avec 3 couleurs. Au début je me disais bah, que ça sera un peu difficile pour moi parce que كيما راكم تشوفوا d'ailleurs je suis très noir, blanc, gris وفي النشرة d'ailleurs نلبس toujours avec les mêmes couleurs mais هنايا c'est l'occasion pour moi باش نخرج شوية من ستيل ديالي وندير حاجة اوريجينال جيسبر تعجب البنات وتعجب ياسمين وتعجبكم حتى نتوما دونك تبعوني ومدوا لي رايكم surtout في les réseaux sociaux et puis في la page تاع l'émission. Merci. Salut Nesrine. Alors Nesrine موالفين تشوفوها d'une manière très posé, le JT, le foot. Donc normalement là, on va découvrir l'univers تاع نسرين كيفاش تلبس, c'est quoi ses goûts. Donc j'ai hâte de voir le shopping تاعك, شحال تخيري, واش من الالوان حتخيريهم. Bon courage نسرين, j'ai hâte. Bon, quelques minutes قبل ما تبدا la compétition, on sent que la pression commence à monter. Même s'il y en a où le benet de toute façon, je pense pareil, on a l'habitude avec la caméra, avec le public, etc. Mais quand même, là c'est la première fois qu'on va faire une télé-réalité, parce que c'est une télé-réalité, c'est la première fois qu'on fait... surtout qu'أنا في السبور تسمى خرجت بزاف كاع من الدومين ديالي كي أنا كي مريم. Je pense que ça sera plus facile peut-être pour Yasmine qui est déjà dans l'art, etc. ميم هادي تهضر بزاف. يا نسرين المهمة راح تكون صعيبة. واش رايك في التام الواعر؟ Bon, pour le thème, je pense que c'est une bonne occasion pour moi باش نخرج من الستيل ديالي parce que surtout مع les JT etc. on est obligé d'être assez classique. Je peux pas me permettre de نلبس des couleurs trop flashy يحرقوا téléspectateurs في عينو. Donc d'habitude c'est plutôt blanc, noir هكذايا. Mais je pense que c'est une occasion باش نخرج من الستيل ديالي وندير حاجة اوريجينال وندير حاجة pimpante. و justement je pense ياسمين c'est ce qu'elle aime, elle تحوس على حاجة اوريجينال نخرجوا شوية من la zone de confort et du coup ça sera une très bonne occasion pour moi de m'essayer aux couleurs. Donc voilà, je peux dire que ça sera une grande première. 20,000 دينار في الجيب كيفاش حديري نسرين؟ Bon, le budget, je pense
pense que ça va. Même si, bon, 20 000 dinars, c'est pas non plus énorme. Tu peux pas te permettre d'acheter un truc extravagant. Mais ça, surtout, avec le terme, je pense que c'est le budget adapté. Ou surtout qu'on est mal fait. Bon, on a l'habitude d'acheter beaucoup de vêtements, un nombre considérable de vêtements et tout. Ça fait on est obligé à chaque fois de faire attention à le budget باش ما نديباسيوش. Sinon le salaire هذاك يروح كامل الحوايج. Les filles vont me comprendre حنا يكونوا معايا في هذا le point. Donc on a l'habitude d'essayer de faire des économies. Moi je pense que à l'aise. Pour le budget ça va passer crème. ما فهمتش حابه تشرب كرام. نسرين تكفيك زوج سوايع؟ Bon, قدما البودجي انا يوالمني قدما لو طون جو بونس كو سا سرا ديفيسيل هذاك هو لو بوين فيبل باسكو انا جي با لابيتود فرانشمون زوج سوايع سي ريان دو تو جو بونس كو البنات تاع الجزائر كامل وتاع لو موند اونتي سون داكور افيك موا دي فوا نهار كامل وانت تدور وما تصيب حتى حاجه تعجبك دونك 2 heures ça sera un peu juste mais on va quand même essayer de trouver et puis voilà en plus c'est pas un thème difficile. Donc on va faire un effort, mais le temps, je pense que ça va quand même pas mal me pénaliser. الكلمة الأخيرة نسرين. الكلمة الأخيرة أوانسي سادتي لي في استنوني أني جاية وأنا هي ميس شوبينغ. أنا لحقنا راكي واجدة؟ أنا وصلنا المغازان تاعي enfin. مي بون في زهري المسودة يتصب الشتا معليش سويتي ما بون شانس et on y va. نسرين راهي شوية ستريسي بيسك على بالها بلي لو تيم تاع اليوم واعر بالبزاف. نون سولمون لازم تعرف واش تخير كوم توني لي سورتو واش من كولور تطيح مع اختها. عندك زوج سوايع في يدك توب كرونو حتساعد. Bon, Nesrine, candidate pour Miss Shopping. J'ai un thème stylé avec 3 couleurs. Un des autres soya ou autres mlaïs. D'accord. Voilà. Merci beaucoup. Par exemple, des jeans, des hauts. شوف انا يتلفت لي عاوني لو ماكسيموم ماذا بدا اون توني كومبليت فيها 3 كولور ونكتيفي. نسرين كي هبلتي السيد خليه يخدم ترونكيل وانتي حوسي على لا بون توني وحدك. بيان اون ينوف شويه اون يفا. فوالا كاين اللي قلت لكم نسرين راهي مبانيكيا بزاف جوستومون سي لا بروف باللي راح تخرج لنا خرجه واعره. نشوفوا واش راح تخير. Ouais, c'est vrai que c'est tendance, je me mets au minaya. Ouais, c'est à la mode. انا بانت لي فو با تكتري بزاف من نوار باسكو ياسمين يتسنى من عندكم بزاف الالوان. Bon, شباب. Non, هاي il est très tendance. انا تزيدي شوفي بقى. Voilà, نزيد نشوف. Par contre, نخلي لك دوزاني parce que ça manque. Merci beaucoup. يعطيك الصحة. Je vais faire un tour où on va essayer de trouver quelque chose. Des jupes, encore des jupes. Ou là sinon, je vais prendre un truc شوية pimpon هكذايا ونقلب. سون سمير بصباح راهي غير بامبون واش حاب يقولها دي بامبون. الله ما على بالي كي نفهم نقول لك يا فلاشي وبعد ندير سامبل. Je sais pas. Suspense, on verra. أنا نديركم في سسبانس ما أنا اللي بسسبانس ما أنا ما على باليش شحال ندير. Ça j'aime pas. Je trouve que ça fait trop fifi, ça fait fillette. Je sais pas. Déjà que j'ai un visage assez enfantin. On verra. لا هذه شغل قرونويات زيقة لا حطيه نسرين حطيه الحمام. Vous savez quoi؟ اليوم جاني هذا جد باه في الجيتي برا أنا جدو هنايا أوني. فوالا أعطيها بالحفا نقه. كاين هذا راهو سامبل مي ولا صد باش نمارييه بوركوا با ولا غير جيلي تاع داريا فاصون جو اريتي بابوتي نرفد و اون فيرا ابري. الوغ هاكا جو بونس سي بريسك لا ميم شوز. نطل بالك نصيب يا اخي حنا كي ما تحوسيش على هذيك الحاجه هي تكون مخبيه لتماك هكذا زهر لي زالجيريان. هاكي طولتي بزاف نسرين الوقت هو يجوز. كاع جو سي با c'est bleu. Donc là, ça peut une petite veste mais le four, ça peut faire l'affaire, je pense. Que on va voir. Anna, j'aurais voulu des escarpins. Mais où je chauffe, Anna m'a douché les escarpins. معليش écoutez, on va faire les moyens du bord. Hein. Les moyens du bord. حانوت كومبلي ما كفاكش نسرين. هيا كابين ديسي جايه حشمي.
بالغمزه الواعره بروميير توني بور نسرين. Bon, هذه elle est beaucoup plus simple. La couleur تاع le haut اللي عجبتني c'est celle c'est en fait c'est la couleur de la pièce qui m'a attirée vu que j'ai un an je suis brune, j'ai le teint mat. Donc le bordeaux, je pense que ça va faire ressortir mon teint, هذا c'est un bon point يعجبها لياسمين. يعجبها نسرين ما على بالناش، واش رايكم انتم البنات؟ لو تاعها غرونا il est joli مع لو جين جاها بيان. انا جو بريفير لو كان خيرتي واحد اخر ماشي هكذا، ماشي شوميز مي تيشيرت شويه بون جاها شابين. هنا صافا جا راهم يبانوا لي كولور بوردو مع المارون يجي بزاف شباب بلوس ان جين تري سامبل تري بو عجبتني. راني نشوف شويه الوان ديجا. بون دات ان بول بوردو. بون لو بول هذا جو تروف با فريمون اون فورم، مفرا مزير مفرا عريض. J'aime pas trop la forme de le haut. Il a pas de... En fait, c'est une forme qui n'a pas de forme. J'aurais préféré يكون super moulant ou يدخل داخل le pantalon. يا يكون عريض parce qu'en fait, elle a fait bien دخلت شويه هكذا في البنطلون. هذه تاع تدخل le pull à l'intérieur du pantalon فيها شويه قواعد. شغل باش يجي شباب لو بول هكا شويه على الانتيريور دو بونطالون لازم يكون بول ان بو بلو لارج، لازم يكون شويه عريض شويه فلويد هكا. كي يكون هكا دروا هكا سي با لو ميم ايفي، سي با اوسي جولي كو لو كان يكون شويه عريض. دونك هذا لو بول ما فوالا جوري بريفيري يكون بلو سيري يكون بلو لارج. هاد لا فورم عجبتني. ندوزو للجين. Bon, il est très simple, c'est une pièce basique. Par contre, fait les petites déchirures les عجبوني. Et puis surtout le fait c'est une taille haute où c'est hyper tendance les filles. Je pense que Yasmine sera de mon avis. C'est hyper tendance cette saison puis en ce moment hein, les tailles hautes. Puis ça me permet باش ندخلو هكذايا ندخل le pull fait. Donc voilà, moi j'aime beaucoup. Franchement j'aime beaucoup. Reste à voir le راي تاع البنات وتاع ياسمين. ياسمين واش رايك في الجين بالتخبيشه الواعره؟ Le pantalon, le jean il est bien. Après c'est un jean taille haute. Ou Nsrine les tailles hautes. Tapez les tailles hautes. Hein. Mais c'est compliqué chez les tailles hautes. Il est sympa le jean. Hein. Bon, il est bien. هنا بانت لي باللي ياسمين حبت تقول لنا باللي القصارات فو با يلبسوا طاي اوت. سي نورمال وحده طاي باس ما تقدرش تلبس طاي اوت. بهدلتنا. بعد لو ما عجبنيش بزاف. Le petit sac camel. Il est mignon le petit sac camel. شبيه بحلو le sac camel. Après j'aime pas le rappel de couleur مع les chaussures. C'est trop هكا, c'est trop flagrant. نحب les rappels de couleur subtils. نحب نحوس عليهم les rappels de couleur. باش نشوفهم هكا. Sauf quand c'est des total looks un peu plus travaillés. Mes jeans bleus, en gros, encore une fois, ça va. Mais j'aurais aimé le candard pantalon noir. تبان خير يبين les couleurs الاخرين. Le bordeaux le marron كيف dégâts. J'adore. والبنطلون شباب بزاف. La chaussure مع les jeans et tout. هذه je préfère que كان غير تديها de la tenue. On passe aux chaussures. J'ai pris assorti le... Bon, c'est pas fait exprès à la base, c'est un fashion faux pas. J'ai pas fait exprès de prendre assorti, mais au moins, on a fait thème. Donc avec du marron pour casser un petit peu avec le bleu du jean. Là, je trouve que ça ressort très très bien. Voilà. Et puis faire en fait les petits trucs, les petits pompons. Je sais pas si c'est comme ça qu'on dit. Non, j'aime beaucoup. Franchement, c'est le détail qui m'a attirée. Les chaussures et sacs, 3 couleurs, j'adore les couleurs. Les chaussures جاو ضربة مع البوشات ضربة جاو بزاف شابين. عجبتني لا بوشات ولي شوسور. La boutique j'aurais préféré un autre modèle. Donc هي comme نسرين حلوة وشابة وشعرها طويل هكا شغل. Voilà. C'est toujours joli. Mais après la bottine تانيك شوية. ما عجبنيش بزاف لو موديل هذاك البتي بامبون هذاك اللي من اللور. Mais bon, on verra quand même les notes des filles. Qui m'a قلت j'appréhende quand même. J'appréhende les notes des filles. ونشوفوا la vie تاع ياسمين. Mais ايه البنات راهو عجبهم الحال. واش رايك ياسمين؟
il manque quelque chose. Je trouve que fait le look, il manque quelque chose. À la limite, le candidat était voilà, au pantalon, petite bottine. J'aurais préféré quand même qu'il y ait une veste ou un gilet ou la haja ziyada. جاني شويه ناقص هذا اللون. Next نسرين. Next. زين سي حاجه اخرى وما نديروا له شو فينال. عيا نشوفوا لا دوزيام تونو تاع نسرين. دوزيام تونو بور نسرين. او تقول شنو هي؟ في كوريا الشماليه اوفيسيال تديها مي شوبينغ نسرين. كيف حكايه لا تونو هذه نسرين؟ انا جبونس هاد لو لوك سافا اتر لو لوك بريفيري تاع مريم باسكو هي اللي تحب بزاف لي كولور وهي تحب بزاف لو بيبس كيما قلت من قبل. Donc la jupe elle va beaucoup aimer. Ou le haut aussi, il est un petit peu enfantin, je suis amusant, miaou. Donc le petit chat. Même Yasmine, je pense qu'il y a du bon. عجبتينا بالقط وبيش. واش رايكم البنات؟ Le petit haut miaou. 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 Le petit haut il est mignon, j'aime bien le chat. Miaou miaou. J'aime bien le petit dessin, les Jeff le haut, il est sympa le haut. Il est très sympa le haut. Après, voilà, comme la jupe, au niveau de la taille, c'est pas... Parce que justement, la jupe, elle est... Le niveau de la jupe, il est pas bon. Mais après, voilà, Kane, le blanc, le rouge, le noir. عندها 3 couleurs, bien. واش رايك في القط وبيش؟ واو على سبيستون. ايه جادور مينوسه قد هكذا صغيره وزادت لبست الميكي. يا يما شوفوا نسرين شوفوا بون بور البول عجبني الديتاي هذاك اللي فيه هذاك لو فيزاج شباب سوريون. لو بول خيراتو بون تقدر راهي ستيلي اون با سمونتير راهي ستيلي. لو تام روج بلون اي نوار ça passe. C'est beau, j'adore, c'est Mimi. Mais ça les chaussures non. Non, j'ai pas aimé, mais je voulais la jupe. Alors, la jupe, la pièce préférée tarif la tenue. C'est du rouge, c'est du peps, je suis brune donc ça fait ressortir encore plus mon teint. Faire des petits, je sais pas comment on dit en fait, c'est pas des froufrous, mais c'est un look un peu espagnol, un peu bohème. Donc j'aime beaucoup. Ah, elle est mignonne, la petite jupe rouge. Haïdarti l'ahmar. Une petite jupe. Franchement, c'est mignon déjà. L'idée de penser à une petite jupe, déjà, sahiti Nasrine. Après, voilà, c'est pas... Comme elle est taille haute, du coup, au niveau de la taille, qu'il y a un petit khalal au niveau de la taille. La jupe déjà هذه تجي لوحده طويله خير تعطيها لا فالور تاعها. وحده قصيره كيما انا ولا هي شويه ما لازم تكون فريمون تاي اوت وتكون شويه قصيره على هكا باش تبان وحده قصيره فيها ما تبانش باش ما تبانيش بلوتو قصيره فيها. La jupe aussi, une jupe rouge. Elle a osé. ولا جوب جاتها شويه طايحه. لو كان جات شويه هي طاي اوت، لو كان جات شويه طالعه هكذا التيشيرت هذاك مياو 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 وهي دير بيديها هكا شويه تحلف فينا على لافون. Les chaussures, j'ai fait simple, c'est des petites bottines. Hagda, ça va donner encore plus d'élan. Je pense que Yasmine elle va être d'accord avec moi sur ce point-là. Ça donne de l'élan et ça donne encore plus de style لللبسة en général. Voilà. عيا البنات واش رايكم في لي شوسور كوميم؟ بالك les chaussures peut-être نحط حاجة واحدة أخرى. في لا chaussure نقدر نحط حاجة واحدة أخرى ماشي هادية. Les chaussures non. Le sac oui بصح واش راهي البلون الروج نوار. واو مينوجا بش لا شوسور ما عجبتنيش ما واش راهي لابسه ما عجبتنيش هاد لاتوني بزاف شون شوي با فان. Ah, la bottine, j'aime pas trop. En fait, alors la bottine, le devant qui est arrondi, c'est pas les formes qui sont tendance en ce moment. Hein. La bottine, j'aurais préféré que le talon allait un peu plus haut, un peu plus gros. Ou même, en fait, où تحبس la bottine, c'est pas joli où تحبس. J'aurais préféré que la bottine تكون شويه طالعه عليها parce que تماك هكا et sans collant c'est un peu disgracieux.
J'aurais préféré vraiment la bottine عالية, un peu plus haute. Ou des collants. بهاد la tenue, il fallait des collants. Après, j'imagine que ما لقاتش بالك في هاد la boutique, mais sans collants, Tannick, ça fait un peu bizarre. Comme كان عندنا déjà le côté amusant مع le pull, ensuite le peps مع la couleur تاع la jupe. قلت on va faire simple مع les accessoires donc les chaussures. ياسمين ابار لقيتو بيش واش رايك في لا توني تاع نسرين؟ La tenue هادي فيها شوية ديفوات, mais c'est mignon déjà d'avoir pris une jupe, ça change des jeans, des pantalons, d'avoir pris une jupe rouge, une belle couleur hakda, c'est très à la mode en plus le rouge en ce moment, là c'est le grand retour du rouge. Mais bon voilà, la tenue fait un choix défaut entre le haut que j'aurais voulu qu'on plus serré, la bottine qui est pas très moderne. Mais bon, aille bien, Céline, aille bien. Allez نشوفوا la troisième et dernière tenue. Ça va dans l'ensemble, impec. Bon, la veste, je la trouve tendance, c'est une veste en cuir, elle est dans l'air du temps. Fait les petits détails. Anna, ce qui m'a attiré déjà, c'est les petits détails. هذه déjà je pense تقدر تطلعها. دونك الفيستا تطلع حتى لهنايا. C'est hyper sympa. Le pull il est simple, il est blanc. هكذا moi راني في le thème. En même temps يطلع حتى لهنايا. Je trouve ça hyper sympa, c'est branché. والله غير فكرتنا في تشارلي تشابلين. واش رايك ياسمين؟ نسرين. شبيكم على الكري والنوار والبلون؟ وعلاه؟ الوان راني نجيب الالوان. لو او بلون il est bien. لا فيست شابه حبيتها. لو بول كيف سامبل بلان. Et tout ça donc نسرين لا جو كرو ماشي حتفاليدي هاد لا توني. ما ديهاش نسرين. معليش نقول واحد الحاجه غير ديها باش نفرح انا. اوكي لا فيست شابه داكور. Noir, gris et blanc, oui. راهي في le thème. Mais pour le style, شويه ما عجبنيش بونطالون فوالا. وصلنا للبونطالون. واش نقولوا على البونطالون؟ Coucou, je suis le marchand de sable. Franchement, j'aime beaucoup ces tendances. Ça fait un peu loose, un peu pyjama. C'est très à la mode. En même temps, مانيش نشوفوه partout. C'est tendance, على بالك c'est tendance, mais ما تشوفوش عند كاع البنات. دونك انا عجبني. بصح بونطالون ما عجبنيش، ما تجاكش شبابه كي تبان لابسه بيجاما. انت عجباتك روحك يا اخي. اوكي. ما عجبنيش ديجا مع لا شوسور هذيك. سيرين تاع البيجاما. سيرين لا نسرين نو ما حبيت. ما 3 كولور انا مانيش نشوف لي 3 كولور هادو وراهم. بالك نسرين تجيب لي كولور انا ما نشوفش. لو بونطالون شويه بون حبيته وحده جو سي با مع لا شوسور جون ما بانش بزاف التام جون ماشي كي تشوف هكا يبانوا لك 3 كولور ديريكت جون. Le pantalon pyjama, c'est un look, hein. C'est un look très spécial. Bon, on peut aimer, on peut ne pas aimer, mais c'est un look vraiment très intéressant qui est pas mal tendance. Donc, le look pyjama, il y a comme 2 versions. Il y a le look pyjama, le pantalon avec pyjama bleu hauteur ou pyjama. Il y a le d'une manière genre très élégante avec des escarpins. Il y a comme le look pyjama super décontracté, basket et tout, mais c'est un look vraiment normalement complet. Je trouve qu'il le pantalon pyjama imperfecto, ça va pas trop. C'est un look spécifique. Bon, Nisrine, il faut éviter les tailles hautes. هذا تانيك taille haute. Parce que là, il y a la démarcation. T'as la taille, ça fait un peu bizarre. Mais j'aime bien la veste, hein. Je t'achète la veste. Elle est sympa, la veste. نوصلوا للسمبا. شارلو. Hello. C'est branché, comme le reste de la tenue. Coucou. Non, franchement, c'est simple. C'est bien. البنات الصباط كومام شباب. دوغي لا في الصباط ما يبانش بزاف.
نسرين وعلاه النواغ والصباط ما عجبنيش الصباط. نسرين راكي شابه هايله بصح شنو الصباط خطا. لي شوسور فيهم ماني نشوف ما باليش برونز ولا دوري. جي با ايمي مع لو غري. با ترو نسرين هاد لا تونو جي با ترو ايمي. مليحه لا شوسور. مي ابخي فوالا نسرين elle est mignonne. عندها برك هنايا la taille elle est assez droite. Donc il faut éviter en général de faire la démarcation هنايا au niveau de la taille et les tailles hautes et tout. C'est mieux de camoufler la partie. نسرين دارت ان بون باركور. لي توني طاحوا عليها ونالوا اعجاب البنات. ما بقى لها غير تجوز لاكاس باش نعرفوا شحال استقام لها هادشي كاع. بريسك نزيدو نديكوفري برك شحال طاحوا لي. طاحوا لك 16400. تري بيان ما ديباسيتش البودجي. بون راهم عتيره في لابوش دوك ديجا بعد لا فراز ناتيري كاع سراقي تاع الجزائر. قلت لي 16400. 16400. بون فوالا. Voilà, هكذا. نورمالمون لا يا 17000. فوالا. Speed. Très bien. Bon, je prends les sacs déjà. Merci. Merci à vous. اي وي سي تو افي نورمال تكوني مقلقه باسكو بقاو لك 30 دقيقه. ياسمين واش رايك في لي توني اللي خيرتهم نسرين؟ فوالا لو شوبينغ تاع نسرين ما نسرين حقرتني شويه. يا با فريمون بوكو دو كولور. كنت حابه فريمون نشوف دو بيس كولوري كومبليتمون ديفيرونت. نشوف فوالا لا جوب روج باغ اكزومبل كان درت لها ان او فير. il faut vraiment faire les contrastes هكا تاع لي كولور. c'est ça le but. Gars, vous osez pas. Osez شويه les couleurs. Donc j'ai vu des pièces sympas. J'ai vu des pièces techniques très ternes, gris, هذاك هكا بزاف. il me manque des couleurs. نسرين يا درا واش حتخير. Je sais pas واش حتخيري. En tout cas, j'espère حتجيبي لي une belle couleur كيما هذيك لو روج اللي شفتها. Après سيي خلطي كاع واش شفت. Et je suis sûre حتخرجي لي هايله. Je suis sûre تلقي لي شعرك هكا داك الشعر الله un beau maquillage تخرجي توب. J'ai hâte de voir le défilé. نسرين شاطره بونكتويل اي تري اورغانيزي. باينه كانت تلميذه مجتهده كي كانت صغيره. وباينه ما تخلي حتى واحد يكوبي عليها مسمومه. لو تيم دو لا سيمين être stylé avec plusieurs couleurs. غير نفروها مع الماكياج ديريكسيون البنات باش نشوفوا واش من نوت راح يمدوها لنسرين. البنات بفارغ الصبر راهم يستناو في نسرين. اي با لا فواسي لا فوالا ليديز اند جنتلمان نسرين.
ايا ياسمين عطينا اون نوت. اوه 6 نقاط من عند ياسمين. بصح علاش عطيتي لها 6 نقاط ياسمين؟ مالوغوزمون لو بتي كور هذاك ما يتحسبش. الوغ نسرين عطيتها 6 باسكو ما كنتش حابه لي شوسيور سيتو، سينو كنت قادره نعطيها حتى ل 8 9 بصح عطيت لها عاد تي كور. دلتك في ريال. تم نقاط من عند فريال وزادت لها قلب اوبسيون. عجبتني، درت لها واحد لويت شحال شباب هايل، عجبتني ودارت كيما كنت حابه. قلت بلي كلو بلون هذاك لو كان اوني اكسيتيرا انا في اكزاكتومون سكو جو فولي. عجبتني جاتها بزاف شابه وكانت بزاف هايله. فوالا دونك الا ميريتي هذاك لويت. فوالا Dernière candidate, مريم. سبع نقاط. الوغ نسرين مينوشه كيما نعيط لها انايا في لا ريداكسيون مديت لها 7 باسكو ما لقيتش توجور ما لقيتش اكسسوار عندها، مي سينون جي ترو ايمي لي كولور اللي دارتهم. 7 هذاك فوالا سيتي على جال لي اكسسوار اللي ما كانش. فوالا سي يعطيكم الصحة البنات. Le thème de la semaine, être stylé avec 3 couleurs différentes. ما تنساوش هذا الاسبوع سون سبيسيال انيماتريس الجزائريه وان، وحده فيهم راح تكون نوتر سبيسيال مي شوبينغ دو لا سمان. نتلاقاو غدوه ان شاء الله. تشاو اريفيديرتشي.